Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwasininchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Suamaq p'achamanta. Chaqay haruma nisqa ayñaqana ayllupis tiyakuq qaqasqa huk runa sapallan payqa huch'uypacha churinpiwan. Ichaqa kay ayñaqana aylluqa yaqapas qucha kinrayman hina ch'ullpayuq qaqasqa. Chaypiqa munay wasikunaqa ichhumantakama qatasqa. Ichaqa chay runaq wawanqa pasaq phuqllaqllas imakunapas umallanpi qaqasqa. P'unchaychi qaniqmanqa yachay wasiman puriq qaqasqa. Ch'isiyaychi qaniqmantaqsis wasipi tatanman yanapaq qaqasqa. Awichuy, awichuy, qhawari tarirqakamuni. Imatataq maqtashani tarikamushan, abrapaway. Ñanmanta kay libruta tarirqakamuni. Ay, a ver, uqta pasay, tarirqakamuy. A ver, tarirqakamuy. Tatay, imanantaq? Librut tarakamun. Hina kachun wawaytari, imanantaq tarikuncha ñan purinapi tarikun nintaq. Allin kashan riki. Manan waway, chaykutataq chaskinachu, chaynallapi maqtashakunaqa suwa yachan. Wiñaspa qampaq hatunchasaqkuntaña huqarimun. Chaypi awichunqa ñiq unqusqa chikatutaqa kashaq qaqasqa. Paqarinantintaq puñukapusqanpi hina wañurqakapuq qaqasqa. Hinaspataq mari chay waynuchuqa imanakuyta mana atispas may p'unchaykunamanta mamanwan qhipakapuq qaqasqa. Hinaspataq waqmanta kutirillaqta qaqasqa yachay wasimanqa. Chayllapiñas huk ch'isi. Mamitay, qhawari tarirqakamuni. May, imataq? Huk libruta. Maypitaq kashasqari? Ñanpi chuqarashasqa. Ñanpi? May, apamuy qhawaykusunchis. Munay mari kasqa. Allinta waqaychaykuy wawitay. Munaymi kasqa. Munay, waqaychaykusun, waqaychaykusun. Kay ahuwaynuchuqa yachaqarquq kaqkasqa imakunatapas huqarikuyta. Kasqan yachay wasin chiqaniqmanta apamuq qaqasqa qillqanakunata, qillqa mayt'ukunata, maypichus chaykunaqa qaqasqa masinkunaqta. Apamusqantaqa mamanmansis rikuchiq qaqasqa. Ajinatas watakunaqa pisimanta pisis pasarqapushka qaqasqa. Chaykamaqa kay q'ahuwaynuchuqa manañan payqa hinachukapuq qaqasqa. Astawanpis wayna runa qhali munay kallpayuqsis payqa karqapuq qaqasqa. Hinaspa huk tuta maypachachus phuyukuna killataqa p'ampayapuq qaqasqa. Manam pi may rikunantan kay waynaqa. Ch'illamanta ari Roberto, ch'illamanta. Sichus kapirqasuman hinaqa rupaykuchiwasunman ninawanchari. Chaypiraqchu qarpaq yuwayniykiri kashan, usqhayta pashkaraychay turuta, qatiyashunña. Ya, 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 ya. Uqicha maypachachus kay wakakunata qhaturusunchinaqa ashka qullqi huchariki kasun. Usqhayta qatiymi ari, ari, usqhayta, usqhayta. Ya, ya, ya. Waka, waka. Usqhayta. Imanantaq kaypi? Imanantaq yaw suwakunataq kayqa? Chayna kuchipaya. Suwakun. Kuchi, kuchi, ay, watay, watay. Upallachi ama ch'awachunchu chay warmi. Usqhayta qatiy, usqhayta qatiy. Suwakunataq kayqa. Imanasqataq? Wakakunata suwarukusqa. Mana kanchu huk turupas. Iskay turukunata ñak'arqapuq kasqanku. Kimsa wakakunatawan ima. Qarinantintaq tutamantaña mana runa rikuyta asnupi chaqnarikuspas aychataqa hatun llaqtaman apaykuq kasqanku. Hinaspataq ch'isiyay chiqaniqmanta yaqapas tutayaykuyña kapuq kasqa hina kay Roberto nisqa waynaqa kutirinpuq kasqa wasin chiqaniqman. Mamá! Waway! Kay kaycha! Aycha? Manataq waykukunanchispaq kanchu imapas waykukunaykipaq anqa q'aymallata mama qarasawanki. Chika aychata charachimuni. Ay, wawitay. Allipuni waway. Maymantataq rantirqamunkiri? Ah, chaytaraq tapushawanki mama waykuy usqayta. Waykuy nishawanki. Maymanta rantirqamunki? Waykuy mama, maymantapas apamuniña chariki wasipi waykunaykipaq. Waykuy mama yaraqawan. Ay, waykusaq chikaqa. Wawitay. Na, runakuna millayta rimanku. Ima nispa? Chayqa riki maytacha purishanki sapallayki kashanki ninki. Ay, imataq runari runaqa paykunamanta rimanan ima. Waway, manachu chakraman riwaq, chakrallata llank'ankiman riki. Añaskunapaqcha chayqa pampalanqa aynuqa chichu kashani mama. Maymantapas nuqa apamusaq waykukunaykipaq mama riki. Wawitay, hayk'aqkamataq mana masachakunkichu, sapallaykin kashanki, sapallaykin kashanki. Nuqacha mama ima, warmi. Nuqapaq maypipis warmi sapa purisqaypi mama. Nuqa qarin kani ima pikunapaqcha warmiqa mama. Ay, waway, chay hinata ninki, ama chay hinata rimaychu. Runapis qhawakuncha hayk'aqkamataq sapallan kanqa nispa. Mayllata purin niwanku. Usqayta wayku yaraqawan chico thitipaylla chi mana kay wasipi tiyayta munaniñachu riki. Chay Roberto mamanqa aychacha yachimusqataqa munayta wirantakama hurqurquspa q'uñuykuchiq kasqa. Chaypitaq mari yuraq ch'uñuyuqtawan aychata kankayuq kasqa. Ay, maytaq. Wawitay. Kay chuwata chayqa mikhurikuy chayqa waykusqaña. Ay, espalay machi, wira aychatan ruwarusqanqa chicharrunchata chayqa mikhurusqa. Ari. Papanchis mana kashanchu papatapas charachimusqa. Yaqaña charachimusqa ki. Ari wawitay. Samararusqa minchatutacha. Ari wayk'ukunanchispaq ari. Ari. Ay, imataq chay? Imataq chay? Ama mama ch'aqwaychu. Imataq? Runakuna kan hawapi. Kay lanunta yukarusaq. Hawapi kan runakuna. Wawitay. Imataq? Phawarikuy wawitay. Phawasaq. Yasta watawanqakucha riki. Ama mama llakikunkichu. Ama llakikunkichu. Ari, hap'isunkichis hina. Chayqa q'arapacha ruphaykusunkichis kanaykusunkichis wawitay. Phawarikuy ayña. Phawarikuy. Ay, suwata hapisu. Hapi, hapi, qatipachiqwaqta. Maytataq chay suwa phawariman. Yaw. Phawarikuy wawitay. Pitaq chay suwa kasqa, a ver. Phawarikuy. Chaqay harumay ñaqaña aylupiqa runakunaqa pasaq manchasqalla paykunaqa maskariyta qallaripuq kasqanku. Chay kinsa wakakuna qatimusqankuqa chakintan paykunaqa purimuq kasqanku maskaspa. Hinaspataq chinkarquchipuq kasqanku kay wakakunaq chakintaqa maypichus huk hatun ñan chayninta runakunaqa purikunku hina wichay chiqaniqman hinallataq waray chiqaniqman. Hinaspa manañan paykunaqa iskayayta atiqchu kasqanku. Unay pachamanta maskasqankupi hina paykunaqa tarirquq kasqanku yawar sut'usqata. Sut'usut'uta ima tarirquq kasqanku. Aqllataq kasqan kancha wikch'usqa ichu ukhukunapitaq mari tariqa kasqanku qarakunata ashkha chichirankayuqta ima. Aqllataq chay k'uchukunapitaq wikch'uykuchallaqtaq kasqa turukunaq umankunaqa. Chaypi paykuna tarisqankuman hina chay ch'isiqa pakaykukuq kasqanku kasqan kancha ukhukukupi. Hinaspa Robertoqa kusisqa kutinpusha kasqa. Chayllapiña hina qhari hina warmi wasintaqa muyuyurquq kasqanku pasaqllataña. Muyuykusqata yuyayirqukuspataqmaris kay waynaqa imanakuyta mana atispa payqa pasaq phawalla urquchaki kinrayman phawariqaqasqa. Kachariwaychis. Ay, ama hap'aychu. Hap'irquykichu manachu allqu. Hap'iykichu manachu. Suwataq qari. Kutichipuy usqhaychay wakakunata. Maytaq allqu, manachu wakata rikunki maypin kashan. Mana nuqa Pitaq ñakarqun. Ha? Sumaqmatan tapuyshkayki. Maytaq waka aycha. Maymanmin saqimunki. Kutichipullay. Mana yachanichu. Ari, ari. Mana yachanichu nispa nishin qhawya. Rimarichu, rimarichu. Rimarichu. Sumaqmanta rimarichu. Maypin waka aycha. Mana rimariti munaqtiykitaq ch'ulla runtuykimantan waqrusayki. Chayta ruwasun, chayta nuqachu rimarisaq. Qan ari rimarinki. Qanwanta suwakunchis qantaq pusashwankiqa. Qampis rimariyari. Allqu masiykipis Uyaykipis kanraqtaq, Qantaq pusashwankiqa. Nuqachu, nuqaqa riqsiykichu manamá. Manachu rimariyta munanki, yaw. Qampis rimariyari. Rimariyari. Maypitaq ha? Ya, rimarisaq, rimarisaq, rimarisaq. Rimarisaq. Mamayta waqamuychis. Mamayta tapuychis. Ay, wawitay. Ay, imanarqusunkichistaq waway. Imanankitaqri. Mamay. Ay, waway. Sichus allin warmi kawaq karanchikqa. Mana waway mantapacha. Hina suwakayman. Purichiwankimanchu karan. Imataña tarikuqtiypis qanpuni. Awichuyña mana munashaqtinpis niranki allinmi kashan apamullay nispa. Kunantaq hina k'irisqa yawarukupita. Ama chay hinata niychu waway. Ikiraqmi mamay qanqa mana suqawasqankichu. A ver, niway Laurena. Hayk'a kutitataq suwakurqanki churiykinintin, ha? Hasutaychis. Mamantinta. Ama chay hinata ruwaychis. Hasutaychis. Rimari. Tutapis. Qam kusa kasqanki suwakunaykipaq, Maytaq waka aycha. Qan sapakunatapis suwakusqanki. Wasitapis q'ipirqusqanki. Manta hap'iykuspa chaqcha waqaykusunchis kana mana rimariqtinqa. Hinaspa qasqanchay ayllupi tiyaq runakunaqa lliwta waqtarqapuq kaqasqanku pasaq sunqunanayllatañas. Unay p'unchaykunamantataqsis Roberto waynamanqa quq kaqasqanku taqllata k'urpa waqtanatawan ima. Chaypi paykunatawan kuska llank'achiq kaqasqanku sapa p'unchay. Hinaspa may unay watamanta yaqapas payqa machu runamanña kutipuq kaqasqa hina churaykapuq kaqasqanku ayllu kamachiqta. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan. Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.